Ñu ƀu huĭ lăng ơ. Hrơi anai kơ ta mơi rai ƀut anŭk anih arăng đuaĭ hyu tôm rĭm boh čar, rai pơ anai rai mă bruă hăng tơlơi tui duah tơña. Mĕt wa ayŏng adơi. Hello, lŏm kơ či čang ah. Hrơi anai mơi nao phung hlăm dơngan phung UN, kơm ar lač văn phòng ôh, bloh dih, Việt Minh lŏ alăng bloh. Anai rai mă tơlơi djru UN, sang gŏ sang, thâo dŭng rai hmâo anai, studio anai. Bơni lu hă. Hello. Excuse me, sir. Sir. Aron tih. Aron yua hơčiu mơ̆ ñu yơh. 74, 75. 175. Three person more. Please come. More three person. Số anai kơ yơh, số anai, số 7. Tao lĕ čang số dih. 122. 123. Lăp lĕ số ta hŏ. 123. Everybody move the chairs. Everybody move, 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 move. Thank you very much. Dŏ, kâo dŏ anai tăng. 125. Anh em nếu ai đi vệ sinh, đi đâu thì đi, tôi đi nhé, bởi vì đi, nếu đi vệ sinh đi cạnh Big C có, nhưng mà đi trong Bye bye. Teh anai mơ̆n đĭ plơi pla ah, ayŏng adơi. Teh anai bruă anai truh. Hă? Bruă anai kơ truh hă? Mơ̆ lah, kơ anai truh tơ ih lĕ mơ̆ kơ. Mơ̆ kơ đĭ mơ̆ bang bang jai. Đĭ kơ phung bruă đang lĕ kơ. Lĕ nao bang jai đĭ. Pơtih lah, lĕ teh lah, pơtih lah. Anai ngui ka pŏk ƀăng pơ anŭn anai. Ka pŏk ƀăng ôh. Anai kiăng nao công viên ngui pơ anŭn đôč lah. Tơdah phiăn mă bruă rơbai yơh. Anai mơ̆ng ngân hàng. Ơ, teh ta tơgơ̆r pơ anai teh. Hă? Tlâo ča ĕp sang tlâo kŏn lah. Ĕp sang kŏn, anai, tlâo anai. Ôi, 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 ôi. Wow, đấy. Pơ công viên anai. Apa? Hă? Ơ, ai hưt lĕ. Ƀơi yơh kiăng mă akan, ta brơi mă akan. Yơh. Lui pơsai yơh. Pô pô, kơ pơprăk pô yơh. Pă Minel lah. Ĕp lah ñu. Anai lĕ. Tơi dih tơi. Tơi Minel lah. Ƀuh pô. Mi yơh mơ̆ rê ôh. Ƀơi, mi yơh mơ̆ rê ôh, rê hă? Tê. Djơ̆ ôh lah, djơ̆ mi yơh lah. Gần đi, lô nó là hai mươi ấy. Ở đây này. Quay ngui đi ta. Quay ngui đi ta. Nao pơ Mi ai. Anh chị em nếu ai đi đâu á, đi vệ sinh hay là đi đâu á, đi chỗ vệ sinh á, chạy vệ sinh á. 7 giờ đi qua công viên nha, công viên. Đi ra công viên cũng được. Công viên ha. 7 giờ họ mở cửa, 7 giờ họ mở cửa thì vô trong á. Thì mình cất cất một tí. Đi công viên nhớ đi, đừng có lạc đường á.